Yes. To use make am work. I dey call am rubbish so people go understand well. Say no be really rubbish. No be really rubbish. Wow. So, but now why my friend and colleague dey here so be now, but him na expert for solar. So wetin we go dey ask am now, compared to solar, why biomass no dey work? The way wey solar dey work, why people no too know am? So Sominabo, make you tell us now. Now we know say this thing na part of renewable energy, but any reason from your experience and your work so far wey you dey see say people no dey too use biomass, everybody just focus on solar? Wetin be the reason? Well, plenty people no sabi say biomass exist, right? Okay. For solar, sun dey outside, everybody dey see sun. So at least once they see the sun, they know say, okay, electricity, I fit use am generate electricity. Okay. But for biomass, biomass na dirty. Even shit, they use shit sef. Eh? Imagine say you wan tell person say make him go carry him shit turn am to power. So many people no know say that kind thing dey. And then for solar, the market don make solar sotey solar now dey small. You get small solar systems wey dey like this phone, right? If you use am even put light for your house. But biomass still big. They never make am small small like that yet, where anybody fit just go buy am, but plug am for your house, make light dey. Okay. So because e never small like that, na why many people never know say, okay, oh, they fit just use am sharp sharp. If not, why you no like throw all your dirty wey you dey throw away, wey you dey pay LAWMA how much? You no like just convert am make you get light. You get light for your house as you come out this morning. All right, but I go like ask Mr. Paul. Mr. Paul, you still dey there for us? I dey here, I dey. All right, so if we go fit source this biomass from different, all these things wey una don mention for here, that means e dey easily seen and we go fit identify where we go get this one. So wetin come dey hold us? Wetin come be the problem? Why everybody never get light everywhere? Na the sensitization, na the lack of awareness, the lack of knowledge. You know, they say, person, how they dey talk am again? Say They talk am differently in different area. One eye man for where blind people dey, na him be king. Abi na so they dey talk am. Yeah, so na that kind thing. People never know finish. So when the people come dey aware, like Somina talk, the solar power, people dey very aware of solar. Say when sun stand, dem get hope say dem fit get light. But dem no know say dem fit use their waste take get light. So that na one of the constraints wey dey affect this biomass sector. A lot of people never really know am say e dey work and e fit work. You understand? That na my own thinking. Wow. Okay. Interesting. And I mean, to digest this matter well, e go good make some of our listeners send message to WhatsApp. Make we dey hear their thoughts. Wetin, hear their thoughts on wetin? Wetin why they no know about biomass now? They still dey hear information we gonna talk about. Yes, so they talk. Make experts talk. As they talk, they go dey ask. But They need to listen to the information clearly, understand am, then they go fit ask. No be even go, they go ask naturally. Because wetin we dey talk na something wey be eye opener to them. So they go ask. I agree. Definitely. So, but Paul, tell us, we know say around the southern region of the country, palm kernel shells many, and we don hear say we fit use am convert or generate power, you know, and we get this thing in abundance around the southern states of Nigeria. But tell us, now we dey talk as say we fit convert, we fit convert. How exactly the thing dey work? Make we get the clear picture. How the thing dey work? Okay, the thing basically dey work. You know, you get some setup wey you go put in place for am to work. For you to generate power with palm kernel shell, you know, e be like how you wan do water generation, hydro. You get some processes wey you go dey involved. You go need get boilers. You go need get, you know, especially boilers wey go fit, you know, burn those palm kernel shell. You know, the steam wey that thing go generate now go help, you know, spin the turbines wey go use am take generate power for, you know, your consumption and for your usage. You understand? So that na how the thing dey work generally. But there has to be those boilers in place for them to be able to burn. Then the steam now wey go come out from that whole process, na im you go use take spin the turbine wey go generate power for you. Okay. Oh, wow. So, Minabo, you don hear wetin he talk, but compared to solar, make I just ask you, solar process dey simplified, but compared to solar, wetin be the difference in process to convert this thing to generate power? So back in the day when solar was still new, when many people never dey use solar anyhow, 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 the way they use am now, the process too was very scatter scatter. Plenty. You go buy this equipment, buy that equipment, you go join all together to get the light wey dey come your house. With biomass too, na still the same thing. You go need get big machine wey go first burn that palm kernel seed, that palm kernel back. After you don burn am, Where you go burn am? Na around your house or So na why many people never dey get am for house, because you go first burn the palm kernel seed and the palm kernel back. Then na the heat, that smoke wey dey come out from the fire, na you go come convert. Wait, na that one go come even dey give you the light. Na that smoke na im dey power wetin go bring the light for you. So na why even many people never put am for house. Mechanize this thing now. They never find any way to make am easy. No, they don dey find now. Small small companies don dey come out wey don dey find oyibo man way, wey at least you go just throw away the dirty for the under, just on am. The way wey microwave don dey now, you go just on am for under, the thing go burn am by itself, bring out the heat. But those companies never make the thing small small. E still big, big, big. And so the only way wey e fit go well na if na Nigeria government buy am for you, or na big company wey get money. But the biomass kind of product or resources dey available. They dey with us here. We get dirty everywhere. We go travel. LAWMA get don tire. LAWMA dey find where they go pack dirty go. You understand? We don leave dirty for LAWMA. LAWMA dey find how the person wan come carry am. So why we no get investors? Why we no get people, companies wey we wan come out to make this thing easy? Seriously, because I no understand. Does it mean that, okay, we really know the way, but we no wan go the way? So generally, right, na three things. To me, na three things dey hold am. One, first, plenty people no know am. So wetin you no know, how you wan take go collect money? Everybody know say sun dey give light. Na why Or how they wan take give you money sef? Exactly. How you wan even take explain am to the person wey wan give you money? If I come meet you now, say make you give me money, say I wan carry that your shit wey you shit yesterday give you light. You no look me like say which kind boy be this? What kind go do juju? You don see am. Exactly. So na so. Nigeria people don Then we no go give you. Where are you taking it to? Ah, imagine I don pour something, you wan carry am. No, na nobody go gree. Right? Wahala dey. Na so. Then the second thing is, again, there is safety around it. Like I just tell you say you need to burn am. So you wan take the, for solar now, I get pikin, small pikin for house. Once I put my solar, e don on. Sometimes e dey go play near am. But imagine say I dey burn palm kernel for house. You go make your pikin go there go play near. So we never get the small small equipment wey go allow us burn all these things safely inside house. All right, so Mr. Paul, this question go go to you, sir. Eh? So I understand since we start Power Solution, we dey, you know, eco-friendly. We no want anything wey go pollute our environment. And so going by as I dey hear this biomass now, which means biomass wan come be something wey no go good for environment like this, because we wan take burn all this thing, which na for VI abi na for Ikoyi wan burn am, abi where? So how be the, you no think say na the contradictory thing be that? Na why you no dey actually move? No, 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 no be that one. Okay. You know, the reality be say those agricultural products like palm kernel shell wey you wan burn, dem dey very low in sulfur and in carbon. Okay. Yes, so their carbon content is very reduced compared to, you know, the other fossil fuels wey we dey use like coal and all those ones. You get? So their components dey, you know, environmentally friendly. Okay. So na why na one of the most important sources of renewable energy. You understand? You no dey release carbon monoxide. Rather, e dey release carbon dioxide. You understand? And so, some people need to learn. People need to know this thing. Because na one of the fear. I just ask a layman's question. Yes, yes, yes. That's a very important question you ask. Where I wan burn am? A very important. Where I wan burn am? Because even as you burn am, right? Even as you burn am again, unlike normal grass wey you dey burn outside, wey dey spoil its own layer. Yeah. This one, as you burn am, na that smoke wey dey come out, na you dey use. So e no be like say e just dey burn. No be like say e just dey burn and dey burn and make e burn everywhere. Exactly. So na the smoke sef wey dey come out. Yeah, you go channel those two gases now, take carry Like, you know that Think Electric company wey come that time. The way dem build the technology, as you put all the food waste and everything inside, e get wetin dey turn am, and then e get the whether na the odour or na wetin dey come out, e get how dem dey pass am. You fit use am cook. You fit use am as a biogas. Use am cook for your kitchen. Yeah. Then dem don come build am in a way wey be say that system dey powerful. Dem get IoT system wey dey monitor, you know, how you dey burn the thing, how the thing dey reduce. You understand? Very beautiful. But as you talk so, reason why much investment no dey na because people no too know am. People no too know am. Na be the issue wey we dey get. But anybody wey dey listen now, wey don dey curious how I wan take start, maybe I go go pack all the dirty for my house. You know, wetin be the way you go advise, something about wey people go take start? You know, if you don dey listen this thing now, you dey interested. How you feel say people go fit start? So the first thing na make dem even go learn how to do am first. Just go learn well, because you no go wan say you wan get light for house, you wan come burn the house, right? So at least go learn. People dey wey dey teach. Knowledge dey everywhere. People dey wey dey teach. People dey wey dey teach. YouTube video dey wey dem dey watch. Things dey. Just understand how the process dey go. So first things first, na learn am well. Then secondly, make sure say you dey safe. No go burn the one wey as you want small, get one small light, you don burn house wey you don build. You don save all your money build. So by the time you learn how to do am safely, then why not? Na to start am small small. If you start with your street, na when LAWMA come pack dirty, tell them make dem give you the dirty, make you no go throw am. You start with that one small small. Hey, this thing go solve problem everywhere for Nigeria. See, people go dey, we go reach where we go dey buy dirty. Obviously, we go soon reach there. Which one your compound use? Wey una give us? Ah, and I go dey negotiate am. Every compound go dey negotiate im own dirty now. Abeg, when una give us una shit, we go give una our food dirty. You more like give us this dirty, we go give una this one. Good to hear, Mr. Paul. Wisdom, yes. Wisdom, truthfully, that the economic importance of biomass for the country. Because thinking about the economic side of it, you know, palm kernel shell, you know say dem dey talk say no part of palm kernel, for example, abi palm tree, for example, yes, dey wasted, yeah. Do you understand? So you can imagine how much revenue wey people go dey make from selling palm kernel shell just to power generating station plants wey dey come up. You understand? So that go be a very viable source of economic, you know, and income generating platform for a lot of individual companies. And, at least person business go be to supply the palm kernel. Do you understand? Person go dey supply, person go dey use truck. You know, business chains go come up, source of employment. And I know states wey no dey pay salary, wey get plenty palm kernel, at least they go fit get money. Revenue go dey. They go employ. They go employ people too. Mr. Paul, I go like know wetin go be your general advice to the public and also to the government, because know how for all this waka to work well, policies gats dey wey go need favour states and different people to fit make am work. Wetin go be your general advice, please? So my general advice go be say make we no look down on wetin fit improve our electrical, you know, power generation. Make we no look down on am because say we get natural gas and we get water. Make we explore other options. You understand? Make we try explore other options so that this country go better. And this light wey we dey suffer, all of us go get am, and we go reduce generator noise for our house. Important. All right, and where do people go fit follow you? Social media platform, the best way to ask you questions, any? Yo. Yes. Yeah, okay, my social, make you fit send me email to my email address at paulezima@gmail.com for anybody wey get, you know, questions and even want discuss partnerships, 'cause I get foreign guys, some companies abroad wey dey interested in joint venture partnerships with Nigerian startups and everything to explore this biomass sector. So if you get interest, if this conversation sounds interesting to you and you feel say na wetin you go like do, if you send me email, then we go talk more about am at paulezima@gmail.com. And you fit follow me on, you know, Instagram at, I think, PEEJAZY. PEE JAZY. Okay. No, no ask me. They say na PEEJA. Wisdom. ZY. All right. So with that question I want ask you now, so dey round up small small now. We don see how solar don grow to the level wey e don dey now. Now we don dey discuss biomass dey come. Wetin you see be the future of solar, and then looking at the future of biomass, how you dey see the two of them dey come by in the future? So all this talk maybe in the next 5 years. Yeah. So all this talk started one day, right? 10 years ago, many people no dey talk solar, solar, solar. But today, everybody talk solar. In the next 5 years, in the next 10 years, solar suppose don reach place wey everybody at least suppose get one small one for their house. Okay. Right. So what I see personally is that 5 years, once solar don reach the point where everybody don get am, na that time biomass real conversation go come start. So the way wey solar dey now, in the next 5 years, when solar don grow, na that way na im biomass suppose don reach, since everybody don dey start the conversation small small. But wetin we fit do to activate? I mean, where I dey look at be say now for us to do more for biomass, wetin be the point wey you need to give? I mean, So most importantly, na government need to help first. Okay, government. Because like, again, na LAWMA na government people na dem dem. So at least LAWMA dey find where to throw away dirty now. If they start with that one Because we don leave am for them. Hey, if you pass, I don't know if you pass this road, if you dey come now, Oworoshoki. All those places, dirty just dey everywhere. What you go convert the dirty, use am dey give ourselves So if government fit just use part go talk to LAWMA, make dem start am. Once you know say once one government agency just take am start am, every other person go follow suit. So once government, first things first, for am to even grow, government just need to start am, set one or two policy, one or two safety things. Once e start, everybody dey hustle Or even provide some lands and locate some places. Exactly, everybody dey hustle now. You no trust Naija boy. Before you know, But the way you see am, e be something wey go fit simplify. Well, definitely we go simplify am. If person tell you yesterday say you go get solar for your house wey the power wey come from one small laptop, you go gree? Na so e dey start. So no worry. By this time in 5 years time, we go don reach. We go don reach there. No worry, dey. I like this kind of. Why no contest? Because you no dey talk to us. No worry. I no be delegate. Like no worry. You no be delegate. You no be aspirant. You no be delegate. Which I be? You be PVC holder. I be PVC holder. PVC holder. Na the power be that. Na the strongest power. But seriously, we hope say as we dey get all these kind talks, people from government dey hear us, and na something wey they go dey reason. Some of the questions wey people dey throw for me here, na government dem dey talk to. If you wan talk to government, talk to them with your personal hand. Okay? So they say something around, oh, why they no go approve am? Na say you can talk one, two lines that cannot be aired. Na another side be say na because they no too understand that maybe money no too dey inside. You think so? No, money dey everywhere o. No be me and you when we dey come here, we see one company wey dey use tire do their own. Yes, yes. They convert tire. Money, na tire dem dey burn. Money dey everywhere. And then the tire dey lack everywhere now. I get some things wey I for talk for that tire matter. Money dey everywhere, so no be problem. They convert am, use am do shoe, use am do mat, tables and different things. Many things. Yeah. So money dey, money dey. Na that one money dey. Na just say they never ready to enter am, but everything money dey. Selling waste alone go be serious business. Ah, bros, to buy my dirty, the one wey I use yesterday, you go pay me something na. Everybody go dey hustle to bring out dirty now. Mr. Paul, we go need to free you because e be like say I hope you dey okay, sir, and then you don give us every information wey we go need from you, Mr. Paul. I dey okay, I dey okay. All right, thank you for your time. Thank you say you join us for here. Thank you so much. All right, you're welcome, sir. All right, okay. Yo, so back to you, Olon. And I see one question again. Cheche, so how e go really work? Because I think say e go dey scattered all over the place. So is it street by street or community by community? Well, if I go answer, make I from wetin I already know. Yes. E no go be like, e be like the way the solar dey. Solar dey different type. Mini grid dey serve community. Solar home system dey serve homes. So na me the question I bin dey ask number before, say whether we see wetin, we see am like wetin go fit simplify in the future, which is possible. Like that Think Electric, the one wey dem design, na actually for homes o. Na actually for homes. You know, they go come, they go set am for you. They dey even monitor am for phone from anywhere wey dem be. Wey dem dey, as you put the dirty, e go show you, okay, e don reach to put dirty inside. Oh. E go show you, e don which kind dirty you go put now. You know say the dirty now, from my knowledge, that the dirty different o. The kind power wey yam kanda, all those ones go generate and physics, e dey different o. That yam thing wey you dey talk about, they use am do amala. They They use am, you still dey talk dirty. That thing no be that. They go convert am to amala now. Shey you get me? So If you get na there money don start. People wey get pet, people wey get pet for house, as the pet dey Dey dirty everywhere. Dey dirty everywhere. They dey carry am go put for farm. Wahala dey. So You can imagine. So na just to simplify the thing, na there we dey go now. Wow. Wow. And yes, before we go fit run out of time, we go like to hear from the direction. You don also mention say yeah, government gats really need to come in if everything have to work. Na government go need to come in. But for the people generally, you talk about awareness. How else for us to do am if no be wetin we dey do now? For people to hear more. Again, that's why I'm here today, right? These are the ways. Na this kind way we dey use reach people. Radio, Instagram, social media, everything, right? The same way solar story start, na the same way this biomass story one dey start. And as e start dey go like that too, in the next couple of years, the same way everybody don know say solar dey work, na the same way people go know say biomass dey work. We just need to dey talk about am regularly, the same way we dey talk about the solar before. Awesome. Wisdom, over to you. I agree. Why I like to dey talk be say we don try to make people understand say renewable energy no be only solar. Biomass dey, other ones dey, no be only solar. And so as we dey go, and at all on, we dey happy say at least I know two of these businesses wey we don invest in. That Think Electric na one wey dem don dey build. I mean, they will come back on the show later. And then Power Stove. E get one guy, Power Stove, if you remember, wey we also talk to for the show. You know, we are happy and they are doing amazingly well. So na there we dey head to, and all on dey very happy say we dey drive conversations around this area, and the future we know say go dey better. Somebody say Ansalam from Bucknor. He say, Cheche, as long as something that is not beneficial to them, meaning the government, it will never look. This one dey beneficial to them. But this is beneficial to everybody. They dey find where to throw away dirty now. Even we sef. Are we not All the dirty wey dey road across everywhere, they dey find where to. If you know the tons of waste wey we dey generate. Somebody talk say, but how powerful this thing go be to fit carry the things inside my house? Talking about biomass when I don convert. I say e dey even give you biofuel to cook. I mean, biogas to cook. You have heard it. The cost of LPG, how much you dey fill your gas now? I fill my No, no go there, no go there. Me, I dey reason firewood now. I fill my gas the other day. I shout. After all, they say firewood get nutrients wey dey come out from. E dey make the food, e get firewood. E dey get firewood effect for the soup. E go sweet well. All right, Wisdom, the best way for people to look out to everything wey Yes, yes. As always, I go always share. Make una follow All On all social media platforms. Instagram at All On Energy, Twitter All On Energy, LinkedIn All On, Facebook All On Energy, and then go our website. You see, we dey put stories there every week. Make una dey read to learn. Abeg. So find our website, www.all-on.com. Click on the side, they say Impact Stories. Make you read how solar and all these things wey we dey talk about don dey help people and different communities. And Cheche, to tell you now, some people dey actually go, they will come send us email because our website for contact page, you get where if you dey get question, if you fill the contact form, send, they come meet us. Oh, I listen to you on Wazobia. I get this question, and we dey answer them, and that is very important. So anywhere wey hook you, wey you know, then you fit reach out to us, and then we'll get people wey dey back end wey go respond to una. All right, Nigeria, na that much we go fit take on top Power Solution for today. Till next time we go come your way. Not saying every Monday we dey come your way like this. I hope so you enjoyed this particular one. So have a wonderful day. Thank you so much, sir. Thank you. You know, I been know say you be the boots, and finally you. Because I said na area. Na area. Ah, we dey. So we would like to host you next time, please. No problem. We pay, we full ground. Thank you. Tea or coffee? No, no, na Or green tea. Na green tea. Energy. Another one. Energy. All right, I will come back next on top of Madam Show. Go be Women's Corner. Lagos, I know say you dey there and you dey pay attention to wetin dey happen for here. No touch that dial.